Parolas Mireille Crouzes. Mi estas franclingva svisino, tamen por paroli al vi, mi sidas en Kotonuo en Benino. Mia hodiaŭa temo estos la neregistara organizo Scio sen Bariloj. Scio sen Bariloj estas svis-benina asocio, neregistara organizo. La titolo jam prezentas la programon, ke ni volas forigi limojn kaj obstaklojn en la vojo al akiro de scioj. Ni jam faris diversajn projektojn, ĉio vidiĝas en Esperanto-Vikipedio, en la ĉapitro pri Scio sen Bariloj. Plie ni havas YouTube-kanalon, kie vi povas vidi multon. Estas diversaj filmetoj en Esperanto, aliaj estas en la franca, tio estas en nia YouTube-kanalo. Nun jam kvinfoje ni lanĉis seminarion por virinoj, SeVi. Kaj pri tiu SeVi mi volas paroli al vi hodiaŭ. Sevo estas iel la sango de la arbo, kiu fluas en la arbo, en la trunko, en la branĉoj, en la folioj, de la radikoj supren. Tiuj seminarioj por virinoj estas endomaj staĝoj por virinoj nur. Ni anoncas la kurson en radioj kaj televidoj, kaj la kandidatinoj venas al Hotelo Ĵoka en Kotonuo por alporti sian dosieron. Kaj ni rigardas la dosierojn kaj elektas proksimume 20 virinojn, kiuj venos al la hotelo por plena semajno, kaj ili estas inter 18 kaj 30-jaraj. Devas esti en studado en la universitato aŭ devas havi malantaŭ si universitatnivelajn studojn kaj esplori pri laborposteno. Ili estas en serĉado de dungado. Tio estas nia celpubliko. Kaj tiu kurso havas tri aksojn. La ĉefa akso, kiu estas la trunko, estas trovi laboron. Do, prepari sian tabelon, kariertabelon, curriculum vitae, prepari motivadan leteron, sin prepari al dungcela intervjuo kaj travivi dungcelan intervjuon, kiun ni organizas improvize. Tio estas, ke estas vere tre realisma ekzercado por tiuj junaj virinoj. Kaj ni diskutas pri ĉiuj eblaj aspektoj de tiu esplorado por obteni dungadon. Tio estas la ĉefa trunka parto de la seminario SeVi. Ni ankaŭ dungas alfabetistinojn, kaj tiuj alfabetistinoj instruas la skribadon kaj legadon de la fonua lingvo, kiu estas la loka lingvo ĉi tie sude de Benino. Do, tio estas la radikoj, ke tiuj junulinoj kapablu legi kaj skribi en sia denaska lingvo, ĉar la franca lingvo ĉi tie en Benino estas administra kaj instrua lingvo, sed la loka lingvo, estas diversaj lokaj lingvoj, kompreneble, sed ĉi tie en Kotonuo la ĉefa estas la fonua. Do la arbo havas radikojn, tio estas la fonua lingvo, konsciiĝo pri la fonua lingvo. kaj la branĉoj estas Esperanto, kiu malfermas al ili pordojn al la tuta mondo. Do la arbo estas nia simbolo, kun radikoj, fonua lingvo, trunko, lertigado de virinoj en profesia vivo, kaj Esperanto kiel branĉoj al la tuta mondo. Tio estas, ke la junulinoj alvenas kaj ni vivas kune kaj studas de la 8-a matene ĝis vespere, 10-a vespere, en endoma staĝo, kaj tio estas tre pozitiva kaj tre, tre bona situacio, por ke iuj problemoj venu, naskiĝas fido, diskutoj tuŝas ĉiujn temojn, kaj la junulinoj fine de la semajno vere dankas ege multe, kaj ni povas, ni la gvidantoj povas observi la evoluon de ili dum la semajno. En la unua vespero ili ne konas unu la alian kaj ili estas timidaj. Kaj fine venas vere tre, tre granda progreso tra la tuta semajno. En unu el tiuj kursoj ni disdonis T-ĉemizojn kaj oni povis legi en la franca "Future femme de pouvoir", do estonta povhava virino. Ni elektis tiun agmanieron, ĉar virino kaj Afriko estas la du prioritataj celoj de UNESCO. Jen pri seminario por virinoj organizita de Scio Sen Bariloj. De tiu neregistara organizo, la prezidanto estas beninano Privas Tchikpé, kiu estis la unua esperantisto en la lando, kaj li tre kompetentas pri tiaj dungcelaj intervjuoj, kiujn li abunde faris en sia profesia vivo. Kaj mi mem, Mireille Grosjean, prezidanto de ILEI, mi instruas Esperanton al ili kaj parolas pri la movado kaj la eblaj kontaktoj kaj tiel plu. Do, mi tre dankas pro via atento kaj ni disvastigas Esperanton en Afriko. Tio estas ankaŭ grava celo. Mi tre dankas kaj adiaŭas vin.